Halleluiah. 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 A masa in makaite tungah lungdamna ko masa nuam in, short speech kei nong sehna uh lungdam lua ing cih tua gen masa nuam ing. Tua ciang kipanpan in ah thu, ken thu khat, bulpi khat ong tel in, tua pen khat veivei ciang kimangngilh thei, ahih keh khat veivei ciang i phawk den thu hi in, ahih keh phawk in i phawk khak zel thu khat hi in, tua pen bang ci hiam cih leh lungdamna hi in, tua pen Topa tungah lungdamna ko ding maw. Tua pen Lai Siangtho khat ong ci masa nuam ing. Ong ci kei ning, a hiang hih Lai Siangtho mun sungah tua om hi ci ong gen nuam ing. Luke a lian 17, a neu 11 pan 19 sungah mipak 10 Jesu kiangah hehpihna ngenin ong damsak in, ong puahpha in ci-in Jesu kiangah hehpihna ngenin, tua pen amau pen Jesu in damsak hi maw, tua pen, a tua pen hi loin ken lamdang ka sak pen bang hiam cih leh tua mipak 10 teng lakah khat bekin Jesu kiangah lungdamna ko hi. Tua ka ngaihsut ciang pen hih thu sung ka sim ciang ong khoih kha mah. Hih mipak kua in Jesu in amau damsak in bang hang amau Jesu kiangah lungdam thei lo, lungdam ko lo, Jesu min phat lo hiam cih tua ka ngaihsut ciang ong khoih kha mahmah maw. Bang hang cih leh Topa pen, Topa tungah i lungdamna ding thu tam mahmah. Damna bek hi loin ong hehpihna, ong thukhualna, ong teihtelna, ong theihtelna, nu le pa ong piakna, ong itna, ong kiniamkhiatna, lungmuanna ong piak, lungnopsakna. Pen Topa kiangah lungdam, lungdam, lungdam lua ing Topa i cih thei ding e tuate pen. Tuate bek hi loin Topa ka lungdam, hun tomcik sung nangmah ka lungdam. Tuni vai khat kikhat ah nong zawhpihna zong ka lungdam. Haksat hun ciang, hun hoih, hun hoih nong piakte, nong muhsak pha, nong muhsakte mu phapha ing cin. Ka mit in tuni khua muh theihna, zing ciang a ding zong na hoihna, na lametna nong muhsak cih zong hi. Lungdam, thupha nong piak khat khit khatte, ka lunggulhnate, ka kha ka hatna, haksat hun ciang hansanna nong piak, mi ka kikholhpihte, ka it, thu hong hilhte a vekpi in ka lungdam. Ka lungdam ka mai-ah an nong piak, huih nong diksakna, a manpha nuntakna nong piak, i sungah lametna hong piak, haksat hun ciang tuate hong zong lungdam tak mahmah maw. Tua ciang i pumpi pongmana hong piak zong lungdam. I mit in khua muh thei den hi, zong hi loin, i bil in, i bil zong a ong mi khat khat om e, tua pen. Hin tua ciang i kam zong hoih taka pau thei tuan lo. Tua pen, tuate thute i ngaihsut kik ciang pen i lungdamna ding tam mahmah e. Khua hong muhsak thei, an i nek thei, zun khawng i thak thei pen. Ka ngaihsut ciang, bang hang tua mipak kuate in Topa kiangah lungdam lo hiam ci. Hong khoih kha mahmah maw. Tuni in Kong gen nop a thubulpi hi leh pen, ei khat khit khat kingaihsut leng i lungdam loh nading thu om lo e. Bang hang cih leh, dena la i ka nunem hong sak mah bangin, i thanem hun ciang lametna thak hong pia cih zong hi in, tua ciang a tuamtuam hi i nuntakna limlim pen i lungdam thei ding hi ci-in, tua hong gen nuam ing. No khat khit khat zong hun na ngah khat khit khawng uh ciang zong a gamdaihna mun khat khawng a pai dingin kingaihsun in, Topa tungah na lungdamna khawng ngaihsun lecin tua hong zawn nuam ing ci tua hong gen nuam hi ing ei.